Nilibuni 7th and Bang Sami Bismai Disopi Number Tangton Arjita. All Party Hills Leaders Conference when Chipatri people see join us to the APHLC ATP and Ponsi Nihang Nizang APHLC Aphan KekroiK Araratum do an Armung Kachejeng asai Kedengpon. Non-Birta Tipipen, Arjuika. Nizang Karbianglong number 20 Wathalangso LSC APHLC Mai Pubikraman Selapen, Claim Rapid APHLC Central Committee Atum do Anpen join us to the APHLC Puathepi and Ponsi Armu Chingrumamai Mate Public Rally Asai Kedengpon. Labangso AratChepangrum pi kapaman pon lake Langsudo PathuAklamAlong Nihang Nizang APHLC.Asong Aphan KekroiK mate Karjabdun thip aratatum an chingrum petsi Armung Kachejeng asai Kedengpon. APHLC.Asong pen labangso thepi join aso APHLC public rally kapaman pon ang koke lada Karbianglong BJP Sarkar nang kachuri lopupen Karbianglong arat ke lu ke lom arat Aphan development amen ke en pen kachong thui tap kachong thui pru pen rat Aphan kapamang huta akile ang lithupik lake lada Karbianglong arlo inglong aso do an Aphan lasi inglong aso arat do an thura Karbianglong BJP Sarkar kachari inu dictatorship chiplangsi kalili kalanglang rat Aphan kapamang hupen kachong thui lapuson kapeklem longwer vida ji Aphan ili inglong aso arat do an chirok tokpen dora Kachejeng ington ponang ni pusi chathan chimum pon ili tumpini Ladakh Langsudo PathuAklamAlong muluk Armung Kachejeng ponang koke Ladakh Karbianglong BJP Sarkar kachari dictatorship Kachepahim pon AratChepangrum pen Kachepajok lapen Kachepong rai pen kidu ke thak ponang ji pusi than bachini pon labangso rat Armung Kachejeng mai pialong aluhia mena pen Kachetong dun APHLC Central Committee President Jai Kathar IS Retired General Secretary Professor Sarkri Dongphar Dun Mai Phu Rajas Tiso Dehin Rimbang Rajas Timung Organizing Secretary Kursing Timung Office Secretary Dipen Rongpi Women Wings pen Rita Kramsapi Youth Wing pen Konchumbang Sersing Be Lapen Constituency 10 leaders atung do anta chitong dun pen labangso join us to the APHLC pojai megalong inglong aso aradatum ke doan ormu ongdung atum chingrum dun si ke hanga sarlang pen BJP Sarkar kachari ponchok chepu keng pen ke damahut ke hanga terampar omdup anpin APHLC Central Committee President Jai Kathar pen AratChepangrum pialong ke than pon kheroni PGR Vijar along le along non pon da Supreme Court pen order do ko kapita Kathar le asai denga he lapuson si ke than tap ke than prupen si arni paper pon bom si rat Aphan chongthui pamang hu pon bom lo lapen kheroni along inuda karbi start he phangcho along le along ke do ke che oso Aphan High Court pen order do ko kapita Kathar le asai denga he tangte KEC CM tuliam ronghang amina masi rat anglo chipendak si pulu police SPD atumta niriding sidopulu lapen ISSS atumanta nirum sidopulu tangte kopia posi ajara saita denga he daloputa ningjepon lapen pherangki atum karjudun CM tuliam ronghang nang lipen dibera chataya long wangji tangte nang likopi lopu karju ahut ke thakpon CM tuliam ronghang ke ni students tangte nilige alang lima masters lo tangte kopi lo nilipen chi debate ki bangpo lapen jong si debate nangji pulote studio long bahini be nangji athe open along jong si debate pulote alang ligunda tum chiwan pak po lasi lapuson kalide nangji lapen debate along nangkar jujia bang phuta BJP amunet kalide nangji pusi pherangki angnu ninje pon tangte angton pen pherangki thengno ko pc kanengji pon ma angton pen arjuitha news text report B News 7 lapen bir angton pen langponi tha Alexi ilo rudrak ko lage isya theng pia the lage neli DC ke do DC bangalo along wasi la so theng pi do neli phanan than lo la hello rudrak lage son lo te lage son akahi no akam da claim un opo ing lo halang li claim lo ili to matuli ramrong han masi ka order tu pu hello alam men sik order je la ke claim pe ka phan arrest nang ne la pen hasti ka pinang ne kipu ge pu hello hala bang sor lo arlo so bang long lia patan da me thang amen pina hala bang sor lo so la poti la ke apenan bang ke lo we tu la pot apenan bahala bang so arlo so ban ke wan tu long nai bang apiso bang ese apiso ji krong bang ese ta bong li long du ne long da e pang ri du ne lo ha tempo lo non alang li wang sita Aphan apenan bang ke ahem do dun sita la ke sakora son si do dun long chot po long le ke long undel sita long lia bang apenan phan piwek nahi neli ninga ili dum ninga hange apenan karbi ke la phan piwek nahi ante halabang sor lo so a op kebe ka che penjun jorge phan le
video kahit no kasi lamya panle longlep la porsi la kapu kahit no bang lolong pulo a person of unsound mind Aphan ke voter list long ta amen phan na amen hapon na ni apor a person of unsound mind Aphan ke longlep pata tapi na ni non Niliphan sa bangsa may apor na gibikin sa bangsa may ano lang niliphan kajay no ako matangke pinibuhat lang so LA Committee pen pating piponsi labangso really Langsudo long highest retired Sir Johnny T. Kathar Sir Pendanglok Telecom General Secretary Professor Sar Kirirong for Pendanglok Kadogwe Central Committee of Bitungatung Laben KLA Committee President Secretary Bikrom Hamse Motar Langso President Pendanglok Haura Gadele Suren Kamsa Pendanglok Kadogwe LA Committee President Secretary Pendanglok Kadogwe Korte Laben Injir Laben Pini APHLC Kachejeng Labangso Hey Laben Longri Itung Jilai Tip Nang Jilai Bangso Me Kachejeng Tuliram Rongham Ningkan Kres yang bong. DJR dalam election tek dalam. Lapen alangli ningkan Kres ini dari Putih. Oh, ladang ko din, lasolan ko din ang siya. Lapu bang po? Oh, lapu bang. Long live! Long live! Kopiha. Nang tinglan, really kita boleh kaitan pinila ke autonomous state ke Longlia Aphan demand autonomous state pivek nang ili to Aphan la BJP to banget hang na claim sekeder lo alang li tum wan uni der la pen alang li tum PGR along le penta eviction sekeder lo la pen ke la anti ki asala hala sarthi phang cholong lian da eviction sekeder lo la pen pi asar pimar to Aphan oke kani jor wore Bongo Senato halatum handa eve eres handa hai heder ke alapen ke to pambarielo diwa akhei tom han bangini bichilot handa tapi chia tom han eres hai heder lo Rina rong pipi kape anut kaprek dolang bang krehini lasana ke situasi liun in mana phanta eres hai heder lo hasti pi hai heder lo la pen la son ke non ke la BJP to la son kapasi plan dia Aphan rapun rong pen aja non ke la bang son KRBP di masa pi driver pi to okwe kapasi jor akam BJP to rapun turong la pen ke kekema to Aphan video ka heno hala information technology arona ten pen section 67 ateng pen 67A ateng pen kai res nang ido la ta res hai derlo la pen alang litom a mobile phone ta pulis atom papetris along ledetlo alang li tuliram mong hanggepu pulis ta SB ta DC ta alang li deng sidopu angenon alang li deng sidopu tante la ka res reke alang li tuliram mong hang si paires long ledet lo lake prostitute atom han ke rap na pu thai to so ma Siap donang chok lo bo oke kan bi bo de siap donang ja ta patia nang nei kan bi bo de siap donang oi kan bi bo de siap donang bo kiba
Soalnya kami apa nangnya palong kali kan kami kayu di sini tuh nah. Soalnya bos, mereka pun kali mana? Soalnya punya kalau kami di sini tuh nah, mia tuh nangnya. Itu long, lik. Itu long, lik. Saya belum bisa. Kali hala. Dah. Oh ladak bude la soline bude dah dia. Lapu bang boh. Oh lapu bang. Lapu bang. Bini dah. Long live, long live. Long live, long live. Long live, long live. Bini ni semua dah. Ah. Lapu bini semua dah. Kopi ha. Nali tulan non rally kita bawa bukan pini lagi autonomous state kelong ya Aphan demand autonomous state pivek nang ili tu Aphan la BJP tu banget hang nak claim header lo alang li tu wan unider lo la pen alang li tu VGR along le penta eviction header lo la pen ke lanjut dari asalang hala sar ke pangcolong liam da eviction header lo la pen asar pimar Aphan oke be panjor pada Bongo senatu halatum handa eve eresanda hai heder ke alapen ke to barielo diwa akhai Aphan bang ini pichilot halata pichia Aphan eres hai heder lo Rina rong pipi lapen anu kaprek dolang bang krehini lasang akes ni cuba cilidul inun Aphanta eres hai heder lo hasdi pi hai heder lo lapen lason ke non ke la BJP tom lason kapaciplang ye Aphan rap dun rong penajot non ke la bangsol karbi pi di masa pi tribal pi tom oke baik kapaci jor akam BJP tom rap dun turong lapen ke keklem Aphan video kaheno hala information technology arona tengpen section 67 atengpen 67A atengpen ka arrest nang ido lata arrest haider lo lapen alang litum a mobile phone ta police atum papetris along lidet lo alang li tuliram mong hanggepu police ta SP ka DC ta alang li deng sidok pu angenon ke alang li deng sidok pu tante la ka paires reke alang li tuliram mong hang si paires long lidet lo lake prostitute atom han ke rap